pen sang Pasian in kei hong it hi semsem. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah lamdang pen sang Pasian in kei hong it hi semsem. Tukhun a lak hunte lamdang si e. Vantung aksi nite zong e. Ka lungsim hong khoih khat a lamdang pen hi. Ka pawltak hong itna thu hi. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah lamdang pen sang Pasian in kei hong it hi semsem. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah lamdang pen sang Pasian in kei hong it sem. Tukhun a lak hunte lamdang si e. Tukhun a lak hunte lamdang si e. Vantung aksi nite zong e. Ka lungsim hong khoih khat a lamdang pen hi. Hi ka pawltak hong itna thu hi. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah lamdang pen sang Pasian in kei hong it hi semsem. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah lamdang pen sang Pasian in kei hong it semsem. Music pa lo in aw hi mah lamdang pen sang khawm lai ni maw. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah. Ute naute, tuni-in hih pawi-ah i om theihna pen Pasian in hong itna hang hi ci-in ah a thak dingin ah i phawk dingin ah deih hi a. Hoihtakin na i sep theihnate, vacation i pai theihnate zongin, Pasian min i phat theihnate ahi zongin, Pasian in hong itna hang bekbek hi ci-in ah ngaihsun thei leng Topa, ei mihingte pen kiphasak huai het lo-in ah khat le khat pen ki-it in ah kingai den, kiho den ding hi. Topa min pen phat den ding hi a. Topa i hong itna pen a thakin ngai lungdam ngai khawm ding hi. Pasian in kei hong it zenzen. thei kon pai uh hi. Ka kimanna ding nei lo, ka bitna sungpi sa. Topa ka hinna le lamdang ahi, kon pai uh hi, kon tawisang uh. Tangtawn in na kidang lo, na kidang lo, na gimnopna, na gimnopna a thak zel hi, a thak zel hi. Pahtak Pathian lungdam ngei lo, lametna tawh ngei lo, gualzawhna sui seng gualzawh, nisim a thak zel hi. Halleluiah, halleluiah. Bangki mi thei kon phat uh hi. Ka kimanna ding nei lo, ka bitna kulhpi sa. Topa ka hinna le damna na hi, kong phat uh hi, kong tawisang uh. Halleluiah, halleluiah. Bangki mi thei kon phat uh hi. Ka kingakna ding nei lo, ka bitna kulhpi sa. Topa ka hinna le damna na hi, kong phat uh hi, kong tawisang uh. Happy Sabbath. Tuni hih bangin ah mission news gen khawng ngah ka hih manin Topa tungah lungdam ka ko masa hi. Tuni ka mission news gen ding a thulu pen buaina sungah Pasian cih tawh kisai hi a, hih ka sim ciangin ah amau zong ei dan man gambel hi in ah thupi ka sa mahmah hi. Iraq gamah ka om lai-in mi khat in ah ka pa pen, ka pa kiangah Jesu thu gen hi. Ka pa'n zong pen Jesu it in ah Adventist pawlpi mi khat ahi hi. Ka nu ahih leh pen a pu a pa upna vuah kipsuak dingin na khensat hi. Tawlkhat khit ciangin ah Iraq gamah innkuante a dingin ah nuntakna haksa mahmah hi. Tanu nih a nei le a zi a dingin ah a pa pen lunghimawh mahmah in US gamah gambel in va om uh hi. Kum khat sung bang Michigan ah a om khit uh ciangin California ah piang leuleu uh hi. California ah a piangna a hang pen Michigan phalbi pen a pa in pen thuak zo lo hi. Iraq gamah galkap lai-in ah a liammate pen Michigan phalbi a suak kik ciangin ah, a natnate pen suak kik zel hi hang hi. California a om gambel mite pen a tate uh pen kumpi sangah kahsak hi. Ahi zongin a pa in pen a tanu tegel pen kumpi sang sangin ah hih upna man nei ahi Adventist sangah kahsak nuam hi. Ahi zongin sangsap ding pen haksa sa hi. Tua hi kei le zong pen koi ah kahsak ding a, kua tawh kimu ding cih zong pen a pa'n thei lo hi. Thu ngen hi. Topa Pasian aw, ka tanute Adventist pilna sinzawh nadingun hong huh in, Adventist pawlpi mi khat limlim tawh hong kimusak in, ci hi. Ni khat cimawhte a dingin an hawmna munah a pa va hawh a, tua a hawhna ah a nasemte khat pen tawh na kiho kha hi. Tua pa pen Adventist pastor sia khat ahihna lam a thei hi. Tua banah tua pa in hih an hawmna mun pen Adventist pawlpi mite vaihawmna tawh kihawm ahih lam a gen hi. Inn a tun ciangin hih thuhoihte khempeuh pen a nu kiangah a gen pah hi. A tanute sangkah nang a dingin ah nasep hanciam in ah a nasep zong a kip zawh nadingin ah bialtakin na semin sumkhol cinten uh hi. Tua manpha mahmah sumte pen a tanute tuition fee zat dingin khentat uh hi. Tua zawh a sawt loin a nu le pate zong a tanute nih tawh kum 9 a pha khat le kum 11 a pha khat a tanute nih tawh pawlpi sang vuah va tung uh hi. Siapinu zum ah tu uh a, a mai uh tai mahmah hi. Amaute mai-ah siapinu le siapa pastor pa tu uh a, ki-en giaugiau kawmin tua nu le pate le a tanute a en zel uh hi. Tua innkuante pen lawp mahmah in a lungsim uh sukha mahmah hi. Ahi zongin a tanute sangsap ding le a nu le pa i sumkholte pen a sangsap dingin a cing zo lo hi. Siapi nun, na tanute uh hih lai-ah sangkahsak nuam mahmah ung, ahi zongin ka kamsiatna tawh na sum pen cing zo lo hi. Siapi nun a cih kawmsa in siapa en phei kawm zel hi. Pastor pa i mit ah hehpihna lim a muh ciangin siapi nun zong tha pia kik a, bangbang hileh naupangte sangah na kahsak nung ei maw, ci kik hi. Upna tawh kalsuanin Pasian muang peuh leng hong piang lel ding hi, cih beh lai hi. Uham lite le numeino nihte pen a vekun ah sual tungah khuk dingsukin thu ngen khawm uh a, a thungetna uh ah, Pa aw, nong huhna ka kisam uh hi. Hih a manpha mahmah naupang note sangsap ding hong sik in, ci-in pastor pan thu ngen hi. Innkuante a ciah zawh sawt loin siapi nu phone kikhawl in ah, tua pen NAD sunga Adventist Refugee and Immigration Ministry makainu kiang panin ah ahi hi. Pawlpi sang naupang gambel a om le tuate a dingin ah sangsap piaksak dingin a zasak ahi hi. Tua sum pen leitung bup tuama om Adventist-te in 2011 kum Sabbath 13na mission sumpi a khiat sung pan a kihuh ding ahi hi. Siapi nun amah bil nangawn um ngam lo phial zah dongin lamdang sa mahmah hi. Manlang takin tua naupang no nihte i a pa kiangah phone call pah hi. Na tanute sangsap ding kimu ta ahihna a zasak pah hi. Pasian in i thungetnate hong dawng taktak ding ahihna ka theihsa mah hi, ci-in a pa uh pen awng beba pah hi. Tu kuata i Sabbath sumpi tawh NAD sunga gambelte i huh kik ding hi. Pa i thungetna mah bangin Pasian in na thungetnate uh hong sang ta hen. Na piakkhiatna hangin Pasian a mu mite tawh vantungah na kimu kik ding ngaihsun khol in. Tua teng hi, lungdam. Hello, dam maw, pawlpi mi teng. Tua kong lasak ding uh a hampha Pasian mite tawh kikholhkhop mah nuam a cih lai hi. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Nong bangci nong pe hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah. Langsaksak Nashville pawlpite tungah lungdam mahmah, tua bek tham lo sumpi dongsakte tungah le ngapsakte tungah zong maw. Tuna special music Muan Niang a sam hi ni. khatveina Zomi Youth Combine ah hih banga panel moderator dinga hong tel makaite tungah zong lungdam ing. A siam lo pen hi napi in thumanna tawh mang mai ning ei maw. Professional kei lo ei cia khelhna mah leng maisak vo. Ko zong kimu ngei pak mah lo tun khatvei na tuak kei ciang kimeihsetna nei phot dih ni na. Kei ka min pen Tuangpi hi na, Nashville, Tennessee a om ing. No zong na min tek uh la, na omna uh nong gen thei uh dia. Hello. Okay. Hello, kei ka min Kimoi hi a, kei pen Atlanta pan. Kei ka min Zamlo hi na, kei zong Atlanta pan mah hi. Kei ka min Pauno hi na, Atlanta pan mah. Sangneu hi ing, Battle Creek pan mah. Piangpi hi ing ei, in Sangneu tawh kikhua veng, Grand Rapids pan hi ing ei. Kei ka min Sawm Lian hi maw, hiah inntek pawlpi pan in gen gam ing ei. Tua leh ei panel a lut pah ni na, a khatna Sawm Lian maw. Tangsak ni cih kammal pen Lai Siangtho sungah koi pan hong pai hiam, Lai Siangtho sungah om maw leh cih khat nang nong kum thei dia. Tangsak ni cih kammal lian pen bel, ka zonzon leh a tangsak ni teng haksa pianin, a hiang khuavak, meivak cih tawh kisai mete in, Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak en khawm ni na, hiah siapa tawh zan nitak a lupma kikum kei in, aman bel tam hong pel lo liang in a, ama hong gen teng gen leng sermon khat bang suak deih ciang mun nih en nin, Paikhiatna a lian 27, a neu 20 pan 21 sungah, tanglai-a Israel mite pen biakpiakna hi, ei dana biakpiakna piak uh ciang khuai meivak tua a tang, tua pen Pasian in amaute tungah mitsak ngei lo dia gen maw. Tua meivak in a Pasian ompihna lak bek tham lo a, a kim a pam a gamdangte lakah amau Pasian mite khuavak ahihna a kilat theihna dia tua meivak pen Pasian in sukmit lohna dia thu na pia maw. In Lai Siangtho Thak sungah hileh Mate a lian 5 a neu 14 pan 16 ciang en pak leng, 14 sungah Topa Jesu in mipite kiangah bang ci hiam cih leh, no pen leitung a dia khuavak na hi uh hi, ci hi ve. In 16 sungah bang ci, midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantunga a om na Pa uh min a phat theih nadingin midangte mai-ah khuavak na kilangsak un, ci. Hih tegel in khawm leng Pasian in khuavak a cihte pen Israel mite, ama mite a ciaptehna maw. In Lai Siangtho Thak sungah Topa Jesu in note pen khuavak na hi uh hi. Note pen mual tunga a tang mei banga maw, a tang di ka nungzuite, ka mite na hi uh hi, ci hi. Tua ahih cianga ei pawlpi mi a kuamah tek kei a kipan hi lam khempeuh zong Topa Jesu in khuavak meitang a mit ngei lo mite a dia khuavak ahi dia hong sawl hi cih khat, ken hong hawmsawn nuam ing ei. Ei, lungdam ei leh. A nihna Kimboih maw. Tangsak ni cih pen ei thu um mite a ding bangci bang a thupi hiam? Ka kipan mah in a themkhat ong sau pian a leh ong telsiam lo kei zong zani siapan ong genin tampi tak hin ka tomkaih nop hang kitomkaih thei lo maw. In ka theih danin ong gen dingin la dana tang sawm lianin a cih mah bangin a tangsak ni cih ciang hi gamtat hoihna te lak ding hi na, tua pen ei pawl a kizong Christian ta dinga thupi sa mahmah ing. In ken i ka ngaihsutna hi leh, nidang a leh tangsak ni cih cianga, bang leh mi mai-ah Pasian thu gen ding ahi kei zong, evangelism bawl ding hi guk thute gen ziahziah ding a, Topa Jesu nih vei hong kum kik ding cihte a gen dan dinga ngaihsun e. In ahi hang tua dena cih dana gamtat hoihnate lah ding cih hi na, a thupina hang pen ya Mate a lian 5 sunga ci le khuavak Topa Jesu in mualtung thuhilhna a gentehna maw, Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah om na Pa uh min phat theih nadingin mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un, ci-in hih pen hong sawl ngiat ahih manin ah thupi hi ding hi. In tua hi ciangin ah tua dena gamtat, themkhat hong pai beh lai leng, tua dena gamtat hoih a gamta ding a cih ciang koi dana gamta ding cih pen, Mate a lian 5 a neu 20 a kimu in ah Pasian deihna bang, thukham hilh siate le Farisee-te sangin ah citak zaw ding ci-in ah, amau hih danin en lehang pen Farisee-te pen a citak penpen, thukham sam ahih kei zong thukham limlim a zui zo penpen hi-in ah, en amau sang citak zaw ding cih ciang koi dan citak zaw ding cih i et tak ciangin ah gentehna pen Mate a lian 5, a lian 6, a lian 7 sungah om zihziah in ah hang, a lian 5 sungah teng gen ziau ning la, khatna pen hehna tawh kisai Jesu in a gentehna maw. In hih Farisee-te hilhna, nidang laite hilhna hi leh mi na that kei un, mi that kei un, mi that peuhmah pen sihna thuak ding hi ci gamgam in ah hang, verse 21na hi leh Topa Jesu in ahi zongin ci-in ah, ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, a sanggampa tungah a heh ngei, a heh mi bangmah kimang lo ci-in mihai ci-in simmawh ci dan hi. Lungsim a i mi huatna pen, i mi muhdah kena pen a taktak a mi that mah tawh kibang a, Topa Jesu in na gen maw. In tua hi tak ciangin ah tua pen koici ding hiam ci-in ah, i lungsim a mi hawgek a pipi a Pasian bia ding a i pai hang pen Pasian in hong sang lo ding ahih manin ah i kilempih lote tawh kilem ding, hanciam masa ding ci dan in a hong hilh. Tua hi ciangin ah, pasalte bang hi leh, hi tangah verse 27 ah a genna ah mi zi tawh mawh lo ding a cihna munah hi leh, no mi zi tawh na mawh lo cianga a mawh lo kisa kha ding in ahi hang, mi zi ahi kei zong nungak ahi zong khat zawzaw ci ni, a hoih pian om e, mi a tha a kicing zong om, a hoih zong om in, tua ta khawng lunggulhna a hoih lo lungsim tawh na lunggulh vua le pen tua pen a taktak a a mawh mah tawh kibang hi ci-in ah. Tua ahih manin hih tungtawn i et nadingah i lungsim mi huatna pen a taktak a mi thatna tawh kibang. Tua hi ciang tuate pen kilem nading hanciam ding in, lungsim a i mawhna pen a taktak a i gamtat mah tawh kibang ahih ciangah Pasian in ei gamtat hoih ding a cih ciangin ah a pualam ah i omdan a hoih bek hi lo ding, i lungsim zong a siangtho ahih ding hong sawl maw. Tua ahih manin Farisee-te sangin ah citak zaw un a cihna pen tua hi. A sau lo na, ka gen lai tam. Gen lai ning aw. Okay. Ken tha ngah lua kei ciang gen nuam lai ngei. Sorry. Hi ciang a nihna a gentehna hi leh kimakna tawh kisai ci-in ah, hi tangah verse 31 ah hi leh a zi a ma mi peuhmah in a zi tungah makna lai pia ta hen ci-in ah, tu hun ah pen hih kikhen cih khawng, kimak cih khawng baih kisa mahmah, court ah kitun ziau in ah, lai tawh kikhen thei ziau. Ken zong nidang a ka sim a, ka pa kiangah a thupi lua, inn lam khawng ahih leh mite hoih taka lai tawh kikhen loin kitaisan ziauziau. Tuni leh lai tawh om sitset. Ci kei in a hang hiah verse 32na ah, ahi zongin Topa Jesu in ci kik leuleu in ah, tua dan kikhen zeuhzeuh ding pen deih lo in ah, pasal dang tawh a mawhna hang lo buang kikhen ding deih lo maw, a zi a ma peuhmah ci-in a ban om in ah, tua ahih manin hih tungtawn en le hang zong i innkuan ah, gamtat hoihna lak ding cih ciang i innkuan in zong mi tungah bang le khuavak i hih nading, innkuan kikhen thang cih dan Pasian in deih lo maw. Innkuan a kip theithei, tua hi kei leh zi ta khawng in, pasal ta khawng in a zi ta khawng a ut ciang ma ziauziau le pen etlawm lo ci ni. Innkuan tungtawn in zong mite tungah khuavak kilak thei hi. Tua hi ciang a thumna ah kiciamna tawh kisai Jesu in a genna ci-in ah, Farisee-te in ah verse 33 ah hi leh Pasian tungah na kiciam a leh na kiciam uh pelh kei un ci, a kiciam nading tang tungsak un ci-in a hang Topa Jesu in ah, kiciam zong kiciam vet kei un ci maw, kiciam ding deih lo in ah, vantung ahi zong verse 34na ah, vantung ahi zong, vantungah Pasian tawh kiciam ahi kei zong, leitungah mite tawh zong kiciam lo ding cidan a man hong kham in lawm kingaite hi kei zong lawm le gual hi nasepna business tuamtuam khawng ah zong maw. Bang hang hiam cih leh, ya, kiciamna kam na zat ciangin dawimangpa tawh kizomin thuman lo na hih lamtak hong kilang hi ci. In eite mihing i cia kiciam i, khat veivei i kiciam hang i kiciamna tangtung zo den lo i hih manin ah tuate in khuavak lak lo hi. Hong gen lai ning ei, nih cian lai ei. Lina hi leh pen thukikna tawh kisai gentehna ci-in ah, Pharisee-te mah in mit khat tang ding, mit tang khat, ha khat tang ding, ha khat ci-in ah, thuhkik, revenge maw, in thuhkik letlet ding gen in, a hang Topa Jesu in ah ahi zongin ci leuleu in ah thuhkik lo ding hong gen in, bek tham lo a na pang langkhat hong kibet a leh a langkhat ah na dawh ding hi zaw hi ci-in ah. Tua hi ciang tuate gamtat hoih lahna maw, khuavak tangsakna hi. Tua hi ciang a ngana hi leh galte itna hi-in ah, Pharisee-te mah in na vengte it unla na galte uh na mudah un ci. Mate hih pen zuih nop mahmah maw. In i gal lote zong khat veivei mi khawng kimawk mudah thei in ah kei bang. Tua hi ciang verse 44 ahih leh, Topa Jesu in ahi zongin ken note kiang kong gen in ah ci leuleu, na galte uh pen it dingin ah hong bawlsiate a ding thu ngetsak ding ci. In tua dan a khuavak tangsak un gamtat hoih ding cih ciangin, khuavak ni tangsak un, khuavak tangsak un cih ciang pen tua thugenna tuamtuam te zong hi mah in ah, hang hih gamtat hoihna cihnate ah Pharisee-te sangin ah i cihtak zawk nading pen amau sang i hanciam zawk ding tampi tak om maw, haksa zaw ding. In i vengte i galte pen it ding pen haksa zaw ding ahih manin ah tua hong hanthawn hi inteh. Kei a tua teng ta lungdam. Lungdam ei. Kimboi in bel a huam lua nong dawngin question lian pen hong thih tak ken maw. Question pen ah amah bang hang a thupi a sakna pen ah khuamial sunga omte in khuavak i tansak pen mu dingin ama nong mu ding, Pasian kiang zuan ding cih deihna bulpi hi maw. Tua leh a thumna Pauno kiangah pai ni in ah, na nuntakna nang ei zong khangnote zong khuavak koici bang tangsak na hiam cih hi e. Ok, lungdam ei in ah. Kia pen experience tungtawn pan a gen ding hi in ah. A masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in ah. Den in ah lawm sawm lian in ah zong ah Kimboi zong sim khin. Hang khat vei hong sim lailai ning ei. Mate a lian 5 a neu 16 mah hi in ah. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantunga a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtatna hoih uh khuavak bangin na kilangsak un ci. In ah, na gamtatna hoih uh khuavak bangin na kilangsak un ci hi in ah. Din in ah ya Kimboi in ah tampi tak hong gen khin mate ei gamtat dan ding, tua bek tham lo in ah ken hih tengah ka gen nop a pen gamtatna hoih cih tak ciangin den ah Kimboi hong gen banah mi kitangsapna i va huhna mate khat le nih ahi zongin ah ei hanga khat le nih noptuampihna a neih nading ken tua thupi sang in ah ka nuntakna zong tua pen thupi ka sak mahmah khat hi in ah ka hanciam hi in, ka hanciam zawh nai lo tampi tak om in ah. Den ah Kimboi cih dan mah ya thu va gen kei, effort khong va bawl kei cih dan. Tua bang tektek hi ta se kei leh mi in ah i kampau bek hi lo i gamtatna zong ong en ahih manin ah i gamtatna tawh mi kitangsapnate i va huh ding. Tua pen thupi sa ing in ah koi dan a huh na hiam ci ahih manin ah mi huhna ken ka hih zong in ah khangno ten cin khat tua kong gen ning in ah tua experience tungtawn panin ah i sepnate gen ding ahih manin ah in ah a beisa kum nih kim lai khawng khat in ah nasepna, ka nasepna uh ah ka makaipa pen a motor license kisuspend sak in ah motor hawl khuan ngah nawn lo. In ah motor hawl palik ten mu leh kiman ding, thong kia ding hi lian ahih ciangin kisam mahmah. Amah pen a zi a tate tawh kikhen in ah amah gia a om. A zi a tate a tuam om in ah a huh ding om lo ci mai ni maw. A sanggamte a om hang amah pen nasepna kibang lo ahih ciangin nasep a pai theih nading om lo in ah a huh thei ding pen ko om in ah ko inn le ama inn pen nai lang bang kipai hi mawk ahih ciangin nisim a mawtaw tawh dawn nen ding ci, ni khat ni nih hi lo in ah, kal khat kal nih zong hi lo, kha khat kha nih bek zong hi lo, a kum bang hi mawk ahih ciangin khuadaten kum khat khit ciang khuadate tawh kimu kik ding hi pan, tua ciang license kipia ding zong hi nai lo, tua khit ciang bang ding kithei nai lo hi mawk ahih ciangin in ah ko ka lak uh kul ahih hangin nai lang bang kipai in ka nasepna uh leuleu ciangin pen mun khat a kisem hi lo in ah kipai kawikawi, khat veivei ciangin nai khat bang kihawl, amah kha tua khit ciang kileh kik cih dan, tua dan a amah uh i kitangsam mahmah laitak a mite. ko bang a huh lo hi leng zong ci-in inah, aman mawtaw a hawl kul veve, palikten mu leh thong zong kia thei ci dan inah hun tampi tak bei inah tua dana huh inah a mai kitangsap laitaka ka huh khak pen tua pen khuavak tansakna dan inah ken ngaihsun ing maw. Inah a huh ding om lo ahih maninah hun tampi tak bei a i huhna pen khuavak tansakna dana a ngaihsun hi ing. Tua khit cianginah khangnote inah bangci tansak cih tua kisai-ah khangnote inah ko i ka sep theuh nih le thum om lak paninah ka gen nop khat a bel, ka gen nop khat a pen homeless-te kiang khawng a va pai cih ken tua pen thupi sa ing. Inah khat veivei ciang kammal ka zak theih ziahziah khat bang, ya ko Atlanta lam khawng homeless khawng la tam ci tak tam ai cia, mun khat a pai leng sum khawng ngen pahpah thei uh ciangah pawlkhatte hih lam homeless tam lua nawngkai khawng kici ziauziau thei. Inah tua dan khawng za thei ziahziah kai ciangah inah khangnote inah phalbi ahi ciangah, phalbi ciangah khua vot lua mahmah ai ciangah pawlpite kiangah puan khawng va ngetsak, pheituam khawng a kipan ahi zong de inah amau i zat theih ding tuamtuamte va kaihkhopsak inah kum sim inah phalbi ta ciangin a pai den inah homeless-te kiangah huhna va pia, nek theih ding, amau nek theih lian ding inah na khawng leisak bawlsen tuate pia inah hawm thei zel uh. Inah tua dan inah piak kawm inah hih Pasian laibute mete inah Lai Siangtho khawng a kipan hih Pasian thu tawh kisai laibute khawng zong pia inah tuate zong hawm zel inah amau zong nuam mahmah, thu khawng ngetsak un mah khawng ci tangtang uh inah thu khawng ngetsak, tua khit cianginah huh thei bang inah huh ci dan hi inah ko i sep, khangnote i sep pen ken thupi ka sak ah tua dante hi inah kum sim phalbi ta ciah a pai den in COVID-19 hong om ciang bel homeless ten zong pai khia ken khawng ci mawk uh hi ciangah tua ciang kipai nawn kei inah tu kum khawng a kizop kik le hi panin cin inah, inah ko i khangnote ka sepna le kei ka nuntakna maw inah ka sepna tua thupi ka sak le khuavak tangsak ah ka kingaihsutna tuate gel hong gen hi ning a, lungdam. A nuntakna sep tungtawn pana khuavak tansak dan hong genna tungah Pauno tawh zong lungdam hang. Tua na zomah Chin Mung ai na. Om lo. Sam lo. Tua le sang naupangte sang kahna ah koi bangin tangsak thei ding hiam ci e, Sam lo dong ni ne. A masa in ahi bangin kihel thei ka hih manin lungdam mahmah ing. Ka khong ngen kawm ning e. Sang naupangte ka muhna dan ahih leh pen sang naupangte khat in khuavak tansak nading pen a tamzaw sang ahih leh sang sung pana leadership position mun a tuamtuamte panin mun lakna ahi kei zong maw. Tuate panin zong Pasian khuavak kitangsak thei hi. A gentehna in ah praise team cih dan, spiritual advice, sang sunga pastor sem, ahih kei zong college bang tua ka sang kahna vuah hi leh life group ci-in ah i group nono om in tua tengah leader sem, ahih kei zong Bible study group leader, ahih kei zong mate a tuamtuam cihnate, kihelnate zong maw Pasian khuavak kitangsak thei in ah, a hang kei bang bel tua dan a kihel lam hi lo zaw in, nungzui lam hi zaw e. I theih, hih tengah i theih gaih ding, Deih Niang mate, amah pen high school ah zong, ahih kei zong college ah zong, mite muhna dan a sunflower dan a e. Hi zihziah in ah praise team leader ahih kei zong outgoing mahmah e, tua dante hi zong, tua dante hi leh zong amah pen Pasian ka muhna maw, Pasian khuavak tangsak sa ing. In a hang i kei bang hi leh maw, leadership te ah zong kihel zo lo in ah, kei tungtawn a Pasian khuavak tangsakna ding dan a tangsak ding hi leng, kei pen ka dan pen suak lo dia, ka dan pen hi leh ka lawmte tawh khat le khat a kiho in connection maw. A gentehna mite khawng in a lungkham a ong gen ciang, ka lawm numeite zong a lungkhamna ong gen ciang ka cih nading thei lo in ah ong kap ciang e, dan a hehnem in Pasian kammal tawh hehnem tua dan khawng a hih thei zaw ing. Lai Siangtho mun ong sim ning. Late nambat 119, tang 130na. Na thute gentelna in khua vaksak a, thu thei lote tungah thu theihtelna guan hi. Tang sim nuam ing, hih Lai Siangtho ka deihna pen, pastor te dan a hi kei zong maw, thugen siamte dan a thu ka tel vahvah kei zong a, Pasian khuavak tangsakna pen a mai bek a ding bek tham lo maw, behind the scenes a zong tua dan a kisem thei hi cih pulak nuam ing. Lungdam ei, sangah khuavak tansak dan hong gen maw. Sangah pen bangteng kitangsak thei lai hiam cih leh, an nek sun, an nek khawng ciang thungetsak, thungetna cih khawng mi khempeuh in hih kim zenzen lo maw. En hih leh tua ciang break hun khawng a phone en en se lo, Lai Siangtho bu khawng, kamsangnu bu khawng sim leh hih bang hiam lawmte nong dong, tua tungtawn pan a kitangsak thei cih dan maw. Kitangsak thei beh lai cih dan na khat hi ei. Tua ciang tua leh a zom ah Piangpi maw, nasepna koi banga khuavak tangsak thei ding hiam? Hello, testing. Nasepna koi banga khuavak tangsak thei ding hiam cih tak ciangin a, masa in a Lai Siangtho sim masa ning. Lai Siangtho Korin masa a lian 10, a neu 31 ah bang na ci hiam cih leh, simsuk ning. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, na hihna khempeuh ah nekna dawnna ahi zongin Pasian minthan nading na hi un ci. In nasepna koi bang a khuavak tangsak ding hiam cih tak ciangin a, Pasian thu gen bangbang ding cihna hi pah lo in a, experience tungtawn a kigen nei man, kei experience gen ning. Kei experience pen nasepna ka lut tungin a, kei pen Seven Day khat hi in a, Friday ni sem thei lo ding ci-in ka nasep, ka lut, tulaitak ka sep pen, ka sep tungin a, second shift ang semsak in a, Friday nitak sem thei lo ding ci-in, bang hang cih leh kei pen Seven Day Adventist khat ka hihna tawh Friday ni pen ka kikhop ni ahih manin sem thei lo ding hing ci. In tua dan teng tawh nasepna pen ni khat nai 10 hi in a, ni li bek sem. A yang a overtime sep ding tak ciang a Friday a sem zel uh hi in a, nitak lam a kuan. Kei ka sep zawh a kipan pen, ken tua dan a gen ka hih ciang a, ni khat a, a chain pu sem ziau in a, ni li mah a khawl maw, in Friday ni hong sam tuan lo, in tu dong ciang mah hin. First shift ka sep a kipan zong nasep tam in a, amau bang bel Friday, Saturday a sem om. Kei ciang a pen Friday ciang sem in a, tua cik ciang in a, ka sep ding a kisam a leh Sunday ni sem. In tua bang teng tawh ka hih tak ciang in a, ka nasepna khat pa in a, bang hang in a, Sabbath ni sem lo na hiam, hong cih tak ciang a, Lai Siangtho sungah, Sabbath ni tawlnga ding Pasian bawlsa ni ahih manin a gen hi ci. In a tua pa mah in seiun sa amah zong, Mangkangte, pawl dangte zong amau a seiun bangci dia, Pasian thu a hat lam zaw deuhte mah in hong dong e maw. In tua khit ciang no tua leh bang teng, bang khawng ne lo na hi uh a ci, lunch khawng ka neih khop uh tak ciang, hih cookout khawng ka neih tak ciang in a, amau sa bawl zen, voksa ne zen, ken ne lo. Ka nek lo tak ciang bang hang ne lo na hiam ci. Hong dong zel in tua pan mah voksa ka nek lohna pen Lai Siangtho sungah kigen hi, tua dan tua dan teng om hi ci. Gen lel in tua teng pan amau thei. In Sabbath ni zong nitum khat pan nitum khat hi ci. Tun zong, summer sung bang leh nitum pen sawt mahmah hi teh, tua tan sem thei ing na maw, hong ci, hong ciamnuih lai ama. In Friday nitak pen hong am lua kisa. A yang ken ko kikhop nei kei mana tua tan bel sem thei lo ding ci, ken kei ut ciang a ciah ziau ci dan. Nasepna pen tua dan a kitangsak thei hi ci hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a, a dang bang om lai hiam cih leh, i nasepna pen, i naseppihte, en Pasian thu i gen kei zong a, i huh den a lawmte gen dang mah a, i huh tak ciang a amau, hih pa bang ci a le cih dan a, na na ciamteh maw, in ka pa bang tua lawm Pauno gen dan mah a, a naseppihte khat, a thau mahmah khat, nasep zot kul le, apartment a pai in a nisim a zawn in a, tua pen mawtaw sung a lut tak ciang a, amah thau lua ahih ciang a, a seat belt na leng kai thei lo. In ka pa tuakkhia in a, mawtaw kongkhak honsak, lutsak, tua khit ciang a seat belt thuahsak. A tuak ciang a zong tuak leuleu, kongkhak honsak. Tua ciang a lakkhiatsak leuleu. In tua dan a om in, kha tampi tak hi inteh. In tua dan teng tawh amah pen bang lo hiam teng tawh homeless na tung veve. In khatvei, ko pawl, ko Grand Rapids khangnote, Zomite, hih homeless te huh a ka vakkhiat uh a leh, a tua pa na om in a, Ko pen no bang pawlpi nei vua ci, Seventh Day Adventist ing ci. Oh, Seventh Day Adventist pawlpi nei vua le vung, vang a cih pen na thei hia ci. Vang a cih pen thei mai ngei ka pai e ci e maw in. Tua dan teng tawh hi na, mite i huhna panin ah nasepna amau ei pen bang hiam cih hong lihla nuam ci ding maw. In tua dan teng, tua dan in ah nasepna zong khuavak kitangsak thei hi cih maw. Tua hong share nuam ing e, tua teng in cei lungdam e. Lungdam mahmah e. Nasepna i Sabbath tawh kisai a cihtakna tawh zong kitangsak thei a ci maw. Lungdam e. Tua le a tawpna Sang Neu maw. Ei khangneu, khangnote a ding bangci dan nek le dawn tawh maw. Nek le dawn tawh bangci dan a khuavak tangsak thei ding ci e. Hello, hello. I khuavak tansak nading pen i vekpi a i gen nop kibang hi mah de guai. Topa Jesu khuavak lim le mel tangsak ding, Topa itna kilangsak ding hi na. Kei gen ding zong lawmte na hong gen tampi tak om in ah, hong kithuap kha ding hi, ahi zongin ah, hong gen kik veve ding hi. A masa in ah nek le dawn tawh pen khuavak pen tansak theih nading in ah, mun tampi om mah de. Gentehna bang i nasepna den a u Piangpi cih dan ahi zong ah, i inn mahmah bang huan i hiam cihte ahi zongin ah, i paikhiat ciang, ei kia khawng i om ciangin ah bang ne hiam, tua i nekna tungtawn pan ah mite in ah koi dan a hong mu a maw taw, i khuavak a tang ding hiam maw taw. A bul pan mahmah leng, Eve zong pen a nekna hang maw te, nekna hang in ah Pasian tawh a kizopna uh kitat maw te. Tua mah bangin ah Satan in ah Topa Jesu a zet ciangin ah suangte khomun a suahsak lohna hangin ah Topa tawh a kizopna uh Satan a zosuak maw te. Cinopna nek le dawn in pen discipline maw te, sikan lian pen mahmah khat hi maw te. Nek le dawnna sikan i zawhzawh leh a dang sikante pen zozo ding hi hang ci-in ah nek le dawn a manphatna khat gen nuam ing. Tuna Lai Siangtho lam pan en ni ci lehang, koi pan gen hiam cih leh, Roma lian 12 a neu 2 pan 3 ah, mi pawlkhat in na khempeuh ka nek thei, ka ne thei ding hi ci-in ngaihsun uh hi. Ahi zongin upna neute in ante bek ne ngam uh hi. Tua ahih manin a ne mite in a tang mite simmawh bawl kei henla, a tang mite in zong a ne mite simmawh bawl kei hen. A tang ka cihna maw, tung lai. A tang mite simmawh bawl kei hen. Bang hiam cih leh a ne mite zong Pasian in a san mite mah hi hi ci. Khatvei ciangin ah i nekna hangin ah a ne lote kithaithah thei mah te, nang tua ne teh, nang tua ne kei teh ci-in ah kitua cih theihna hangin ah i vekpi in ah, Pasian tate mah hi hang cih kiphawksak nuam hang nekna tungtawn in ah. Tuate banah Daniel te mah te, singteh nete, mehgah nete, tuisiang dawnte, tuate hangin ah Pasian mai-ah kiniamkhiat takin ah a om uh ciangin ah Pasian in ah mite sangin ah pilnate, cidamnate, melhoihnate le khansaunate na pia hi ci-in ah kimu leuleu hi. Tua ciang a thumna, a val lua nekna mah te. An pen i nuntakna hi in ah i val lua i nek khak leh zong mawhna hi mah taw. Galatian a lian, Galatian sungah mah te, Kha Siangtho gahte, Kha Siangtho gahte na, Kha Siangtho gah sungah kidek kidamna mah te, ei le ei kidalzawhna na om in ah, tua i kidalzawhna pen Kha Siangtho neihna i hih manin ah, i Kha Siangtho i neih leh i khuavak tang ding hi. A lina, Korin masa lian 6 a neu 19, na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi ci. Cinopna, ei a mawtaw khawng i kawm ciangin ah i kawm mah te, i kawm bek hi a, ei a hi nai lo mah te. Mawtaw thak i lak ciang zong i pay off masiah pen ei a hi nai lo i ciangin ah, no, na pumpi uh pen no a hi lo ahi ve. Mah taw. Tua i ciangin ah i pumpi pen i kep siam ding, khatvei ciangin ah hong la ding pa kiangah mah te, i tun siam ding, i sungah bang om hiam, mah taw. I nekna i dawnnate hangin ah i pumpi i khan mah bangin ah i khuavak zong tang thei hi, nekna tungtawn in ah. A tawpna dingin ah, dena U Piangpi, mah te, ko khuaveng ka hih ciang va ka lungsim zong kinai pian hiam, mah taw. Lai Siangtho khan sim ni in ah tua tong tawp ning. Korin masa lian 10 neu 31. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, na hihna khempeuh ah nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthan nadingin na hih un. Mata, i nekna i dawnnate hangin ah Pasian in minthangsak dingin ah Topa in ah hih tengah hong pai khempeuh thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah e. Nekna dawnna tawh pen bangci dia, Isaiah 66 ah zong bang na gen hiam cih leh, voksa zusa a nete haltum ding ahi na. Nek le dawnna gupna tawh kisai to mahmah mawk a. Tua hi ciang nek le dawn zong i kidop ding thupi in, tua le a hun om lai a le mipi lak pan zong neng khat hong dih ni na. Khangno makaipipa mah na mai pan hong en mai ciang mahmah neng khat dong masa dih ni na. Hih tangsak ni cih nang muh dan neng khat nong gen thei dia sia? Nasia thei mahmah ngei mah dih ah. I siapite, professor vive te nong gen mawk na. A khial ngiat lo a gen khempeuh. Hi na, tangsak ni cih dena a gen hi na, a thugen zalzal ko dante bek hi lo zaw na. Ya, upiangpi cih dan na, na sem a, Paulo phun lo a omte zong pen a tangsakna hi. Tua man na i leitung nuntakna ah neu lian cih om lo na i tangsak nading mun pen a kibang lo bek ahi ve. Na Lai Siangtho sungah en pak leng, Dorcas bang siang ngiat leng, thugen zong hi kei, tangval mel hoih kei dan zong hi kei, nupi khat hi na, a innvengte huh kei na puan khuisakna tua tawh a tangsak mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Khat gen lai ding, sal. Ahi na, Naaman a dam nadinga pen Pasian a zat mipa sang pen ken a credit pia hi leng pen Pasian zong pia lel inteh. Tua a salnu'n pen a tonu kiangah Pasian mizat khat om hi. Hih pan damsak ding hi, ka topa i natna ci na. Aman zong pen kei sal hi nge, kei thugen thei kei nge ci na. Tutu lo na banga mi refer thei ve. Ei zong i gen theih khial leh nial tantan lo ding na, a gen siamte tawh kinakhasak ding. Ei Seven Day pawl pen bel i theih pen nak gen nuam lua, na kitot lua, tua sang a gen theih siamte tawh, ei, kikum dawnna nei lawm, na a siam khat tawh na khiau zaw cih dan ding e. Tua nu zongin pen, tua salnu'n zong pen bang ci hiam cih leh, a ban zong ngen le zong nga a um lo hi lo dia, tua salnu zong thupi sa ing. Na, i ngap kial hi lo ding na, mi refer ziau ding e. Na, hi lo tonu, hih i pupi i pa, i pupi zazen, ka topa i a natna pen a damsak thei Pasian mizat khat om hi, tua pan kiangah pai in ci na refer thei ve. Halleluiah. Tua zong tangsakna nam khat ahi ve. Amen. Ei khangno leuleu, naupangte zong tangsak thei ve. Jesu in pen amah bek na sem nuam lo na, mi tawh na sem nuam citciat se ve. Mi 5000 vak nading pen Jesu in vantung pan Pa, hon khat hong khiatsuk dih o hi leh ngai ve. Ahi hang Pasian minam mi tawh na sem nuam citciat ahi na, tua naupang pa i moh tawh. Amen. Pasian in nang tawh tangsak nuam hi. Tua ahih manin naupangten zong amau i neihte kisuk leh pia thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin tangsak nading bel kibang lo ding. Ahi na, ahi hang i hih theihna ciatah gengen lai leng om om in cinah, khat gen lai ning mane. He, hong ci e man. Amah bel, bang, i makaipipa bel pau khol lo na, hong ci na, nang question hi, hong gen phei pau ci dan a, hong hi mawk e, kei bang lau pian kai ve tua. Hi na, a dang khat i tangsak thei ding na bang hi leh pen, sila nun zong amah omna tangsak thei. A hoih pen le a nunung pen ah khat, Jesu le numei khat ci ziau ni. Na, nupi ci leng zong pen pasal tam nei lua na, nusel ci ding hiam thei khang na. Tuikhuk gei-ah a kihona bang om mawk hiam cih leh, tua nun pen thu gen thei kei, tua nun zong pen mi i pahtak hi kei. Bang hang hiam cih leh, sun laitaka tuikhai a pai cih pen, a tamzaw pen nisat lai-a tuikhai cih pen a nop ding hi lo hi ve. Mi muh ding ut lohna, zum pipi a, lau pipi a, amah guak mi om lohna taka a pai laitan Jesu tawh kimu inah, Jesu tawh kimuh khit ciangin ah, thu gen thei kei, laitan zong nei kei kha inteh. Mi thupi sin zong hi kei khanteh. Ahi hang amah i tansatna pen a khuapihte kiang pai a, he, hi takah hong pai un. Pasian Messiah mu ing, teci pang mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni a Pasian nang tungah a hoihna teci pang ding. Mangmuhna zong ci pahpah kei ni. Aina, step khat ah Daniel zong ci pahpah kei ni, a gen thei lo zia ka cihna. Pasian hoihna pen teci a pan hangin tua numei nun pen a khua sunga pawlkhat pen Jesu khephu sungah, Jesu i khephu ngah tun mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni bel sermon ding hi nai keng na, den ciang sermon pai lai ni la. Tua ahih manin ah i tansakna ding pen kibang lo ding, i sep dan zong kibang lo ding, ahi hang i target pen a nunung pen dei si dan a. I gen theih ka gen lo. Pasian hoihna mi teng tungah na gen hangin zong tangsak thei lua hi hang cih leh lungdam kohna tawh Tomcing Kim a gen hi ngei, lungdam ei, Topan thupha pia hen aw. Amen. Lungdam mahmah ei, Sia Mung San tungah. Tangsak ni cih ciangah khuavak pen Pasian hi na, en tangsak i cih i na khat khempeuh pen bangci dia, en khat veivei ciang ei a ding kisa maw, ei hih theih bang hih theih, ei teci pan theih bang hong pia pa kimangngilh kha zel e. A taktak a pen ei pen bangci dia kha dan i hih ding kisam maw. Ni i a vang pen a leng kik bek ding, en a tangsak taktak ding, en a vang nei lo i ciangah Pasian kiang pan hong pai pen i len kik ding kisam, tua i len nadingah Pasian tawh Lai Siangtho sim ei zong, thu ngen ei zong i kizop den ding kisam maw. Tua i kizop kei a leh ei a pen leivui khong kai nong mial leng tang nawn lo ding, nong na khat ding e. Tua i ciah i nuntakna a kuamah peuh i khangnote bek hi lo maw, u hamte a kipan Pasian i hong va piak ahi khuavak a tangsak zo semsem ciat dingin thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Lungdam ei.